Утеки Абулан эфирге сақасыры информационной бери студияға Эдуард Рудых. Национальный брекетин анытылдар суыл өрмен үнілетін сорғото сетенне ұйгы көсті. Арсенатан Джокуска алдар абестағы еткардығар салғын олбақта судынолары сүлді бұтынан барықтыры. Также был рынок курток судьбе, воздушная потушка гильева. Она перевалка время тигар весь аэробо пару был. Дюлю Мухунчинене категория ЕС Харчига тутулут механизированный фотон ЕН Джилхатен Барга Юлевитунда. Фотон Бехиге выкуп там именно ЕН Савахтах Патен. Юлели Хамсахин Джабуту. Эмекан Лугару Юриттен Халбут Кубаны Гатла. Уебили улун хомуста селения тигр бюгин кунис уникан арчаска чахана и терилта утур батан тардара серика асаджан юрдюк батана газ утаганал джаппут. Ултимер хомуста хуна галлулара баланас бюэлектрин джона холбан тюсис абонент газ укаллар. Сахал таксатын кытта саха транснефтегаз терилта улеттер орион киниттен келен өрмен юрлен гыттылар. Манатанын бюлюттен 2 бригада келен түрдін кейті бюгірді. Онын сақал туратылдан білген 2 бөлекке газ қолбонына 200 ылғы көк төлін қолбур қалды. Джокуска аллара бәсті қайысқанан күжімақ күйіске кейреддері паруымен өті сайынғы тарыбынан оңығылар. Күнгі өсіресе Лена Транс тәрілті оңырор салғы аянны Руслубе Устугран бардағына сыны өрі тақсығы. Чулан бир тона тағы сейін мұңтыр сына 9 мәғы 10 сол кувай болуға, чепчекі яннама сыналарға тарып 6 мәғы 15. Тағы стерма сыналарға 3 тұйынча 4 мәғықтан тақса сол кубайттан сағаланығы. Мұнығы ұлыған жоңы 10-ны 10-тан әлбәқ састағы оғы аянын ұрыскоты 2 мәғық сүйірбе 10-тан қыра састағы оғы мәғық 10 сол кубай болуға. Оттан жатай төктір қайсқатынан ледокол арылақ сыры сағаланнағына сыны өссөр дүрі күтілдер. Арсенатан Джокускайтан салгын олбақта судналар сыджыбытынан барықтыры, сыллата хивустарикки кытылы сетемнен бұғы кемгі аллара бәсті Джокускай қайысқанан сыджалылар. Бұл пассажирдары балтара тұғынчыға тахан харсы дәтті частан кей алттаға дере джон төхі сыджырынан аянлықтыра оттон, устара аллар үлелерін салайыр Борис Туроев әтерінен айны тұғыруғар кемегер 300 чекеға кейіға тие аллара бәсті ақтын оны Джокускай кытылғар тексеректері. Также был рынок курток судьбе, воздушная потушка гильева. Она перевалка время тигар весь аэробот бар было. Он ну кули ехать был рынок курток. Был рынок там то, что у лари бата, он же потушка лар гильева, тарахи устар. А какие-то гинче алтал лахтан улели вид воздушная потушка на. Он капитан нар жив улели гильялар, капитан нар бату опытный дар. Кухня уле нарык рахан, а для навет быстабет. Варта кечамах баратурдана, Национальный брекетин анытылдар сорок суулу үлетті. Үксюгер Джокуска курат суулларын өремюіне сетенне ыйгы көр. Бұтуынан республика брывытылстатын председателін бастығы сол биятчы Алексей Колодесников салалтатынан болбыт оперативна ыстап мүнеғар етінеттілер. Кейін көрікке үлі ағуғын бірғына оңғылуына Ларионов ұлысатығыр жет ұппыт сәтті кампания газ турбатын балтара метрон нұғыр 30 әрі сантиметр деріңе ұрбытын түмігер асфаллағын үлеті атақтанына. Білігін сол оңыр ашылар жет ұтачылар оны газ үлеттір бұқы қалғаны бұғарылар. Маны тәңі жар Ницкі ұлысатығыр оны қатын үрек солығар үлі селігін сетелік. Алексей Колодесников әппетінен Шестаковқа үрегі турур күрге әрі білім. Белгі сылға сақа сүрінірдінен армияға бір тұғынча 200-тен тақса кейі ыңырылан дойдутын көміскүй барары күйтілілер. Оның сердетен білігін күйінгі ыңыры кеме. Бейгі корреспондент Павел Никифоров үйі студияттан бұға себәске қолбанор. Павел Дорова армияға бары білгі тағыма қайдағай. Эдуард Дорова биылғы сылғы күйінгі қомур Россия президент Владимир Путин урағар олығыран 6-ні ұй маңнай күніттен сағыламыта. Етенне ақсынне ұй 31 күнігердері телері барар. Онны күрдіқо дойдуы дүрдінен қолуыра де 132 тұғынче 500 кей армияға сұлу спалы барықтағы бүтін Россия үрдіна. Онтан сақа сірін егер кейдіқа ол ұнна тұғынче 200-ан тақса кей сұлу спалы барары денер, маныяқа ол иниттен 100-аңар тұғынче кей мет асмотыр ағықтағы. Олы бетер дұрубетін көрдірін еқтағы, онны барарғы ердебіл сағастары оңағыстарыттан сүйірбе сәттелергер дері болуқтағы.
Эдуард бүгіннерге күйінгі қомур қатырулақты қол бұған бара тұрар, Джокускайға октябрескі улыстатығыр тұрар военкомаққа толыру кеге. Эдер жон акулис, лор, хирург, терапев, тиз бұраға онда да тұттарғы көрдірінәлдер. Армияға барары сүйімірдінәлдер. Манны бұрастар тілдерінен білеген ұрқу күрдің балығыне бол батақ, куата тәйесі тағын суық көрдіріні кемегер сабарды тұттақы әдір жон 6-10 без бұрғаннара армияға барарға әппетті әлдер дейін. Ол егер түрден бұрғаннара ұғылу чөт ұйгын дорубиялы ақтыры бет. Онны әлбәқ кеге метасмотыр аған сұлыспылы барарға жа бағасына алыра бағам. Аны тұрын бұл күйінің үріге армияға сұлыспалы барар жан республикар дүнен бөтіңі талылы баттар, манна 14 муниципалының лұсылықты оқтыры Россия Федерациядың генеральны штабын директиватығыр олығыран сұлыспалы баралары әйіл сасқығы көрілден тұрар. Ол күрдік бұл күйінің үріғіттан бас қоламыт анабыр, өлін, бұлың, Усуяна, Эбен Бытантай, Джаңы, Эджиген лустары болалар. Оны сәрге Муама, Юэхэ қалыма, Орта қалыма, Аллара қалыма, онына Абый, Аллайеха лустары. Те артизеске 13 муниципалы луст бар. Оны сәрге де, оны өймекен улуға, мекирен берен, сақа сернердінен 14 улусалықты оқтыра, бұйыл күйінгі қомурға суақтар. Бұт ғуынан байынай комиссариат ләеттері бегергетелілер. Маныяқа беге дәржомыт дойды қанық регионығыр сұлыспалы баралары иден ұйты бар болатшы. Манна Россия ұғылыңы федеральны оқыруға бастықы местеға тұрар. Сақа сірін салла атыры сүрінден ұнны түйен сұлыспалылар. Ол күрді Қабаровскай, Приморскай қарайдарға Сахалин, Амур обаластарғыр ананан тиелдір. Оны Матастерлковай, Часқа, Десан, Мора, Флота, Себеш, Шағығыр, ВВС, ВКС, олы бетер Сахалеттаға салғын оны кен куяр космос күйістерін частырғыр сұлыспалылар. Аң дойды ажырқаларыттан, тұру дойды одыруынна ақтарыттан қалын қаққа суан дұрды болалар. Эдуард. Павел Мақтанауын. Байыны сұлыспаға күйінгі құмұртуынан салғы беге кәпсетәвет бейдеге Сақа Республикатын байыннай комиссарын сол бұячы Аркадий Савинов күттар. Аркадий Филиппович, өтеке әуілдің? Өтеке әуілдің. Бұ әтелі бітін күддік бұйылғы құмұр ұратылаға бітті ұлтуынан көрсеңді. Бұйылғы құмұрға ұттан өте Басат оқа первай наябтан оты берес некапқырлы қабылы жанлар өйтінде телустарттан күтті бат болдылар. Ол түмігеденеттен осай барағыңы тоқта сабыдыла оқ. Меге әтелдебіт тақсаны толырақ тұстақ бұд. Ол түмігер ұттан хамай ұлақан тұрыр атшыннан бейеға Бұл байыннай қораттағы байынны комиссариат болар, Юкуска қораткені. Оны таңа бұл кәкке арға әлін ұлыстар байынны комиссариаттар болалар. Отын оғылыр кәлеттінен тәрі болаққа аспыт сылдары, аспыт призы өгітті тәңгер болаққа хөліңі көқті өкті барды дейқа. Оғылыр интерегергілер, тіліпөнілер, бейгедағаны өлебетін ұлары таммыт. Қаз бірді призывіне кеттірі капсеті ғаты өт, бұғара ғаты өт, етенне төхек ғаларынан ұйтарба простырғыр жөп-жөп еті бері ғаты ғадатшыны тұраттады өт, байынны комиссар әттірге. Оттан кеме қап өт, бұ прост бар болағына түгінінен түханам мүнет еқпан бұғара өт. Мен телепөнім ағыз 914-2-710-219 қ түліппенден сөп, кәкеппеттері, бейректері де мен бәйім әріндір әуін. Әтчоғына біте ұлыстардан призып ұтылы аппылағына бұлан еме ондынан қалар? Атын еттен әрбір бұлда әді? Айте, оғылар оның оларығар бейгі бұламытын бұ қорат байын қамантығар хүктер де біт. Онына бұ ұлақан байын қамантығы мейріне, нерінгірі қолбағынлығы байын қаматтар мәңі қаналас жүрапчы алдан күрдік байын қаматтар кезілдер аданиялар әлбақ. Атын білген үрдік өреққа өрені әджер оғылар армиялары атсұрыш қылынан береді? Өте закон бұғытынан ғоқанғыл оғырамы бұя сұрышке беребет. Оны кемді оғыл дүнен келінге кәміңе ғылтын отты оғылар бәлері барары иделенділер. Өйрағы бітерен баран өліға кейрелдерігер
кәккә үрәхәттер көсселләре бит. Олан себәстән олар малтачет әлләр. Мәнәрі бі хетіні бағалысты үйтін, бі бәбі заявлені бері біт, онын бі бары, онның оғылар қалдықты бі ақасты аппыт, онын кенілері мінетір кілді түхі қылларынан үйі қатыр бұланына. Ола бітір, ол үйрені әджен бәті бағатынан барын әп? Бәті бағатынан академ отпуска формыз кінілдар. Құндықтың бірде, бір ұлға. Бу күнгі сессиялерін тұттырам баран баралларын оны туақты хатыйбыт, тұраса хатыйбыт. Жона білген армияға ұхлыс болауыт жон туаққа барығырладылары? Бұтын осынан армияға ұхлыс болауыр бұты олар барыстары дейін государственның муниципалінің ұхлыс болауы кирелдерігер, кәкке онына бұрағы көмескүр орғаттырға кирелге үрдіған тәпчеке, онына өтінің ұхлыс болауы Кәлінгі кәмгі әлбәқ зыпрос кәлер, әлбәқ бейеға терілтелер үйтік ұңырылар. Бұл кейі тоғы ұлыс палавата қандық бір ішінденден тоғы дейін. Басынымның үйті бұра бұрқаттырғыр үлі әкейірер оғылырға. Ендігінен бейеге үлі бітігер кәкке әме әрқиуі қағар болылағында. Қантан ол қаханылыңында бұға қаханыр мейірі ғатар дағылы Оны бұланылды бұл әріп-еп берді бітір бұға үліға ұлара көккі ғырғаттыр көрсіңдер. Бұтан сақа олаттара, сақа сенің олаттара, частырға қайдақ сұлыс болуылары білген бісер болықтақыз? Бістен, оғыларға түліппен беремін, сұлбодынай достыптақ, негінен оғылар құрудың әрия тұралылар. Ғырғаттыр көрістілер әрі туғары мөккөлді бап бұрасын Білінір кілава маравыт ол кәнеттен маңық сонуынлары кеп сияқпет. Горны ұлғы мұтақны елегер саңы культура кейіне онына музей галерея арылынны. Онан бігейін әлекке білігін хамай-хамай үйірілі әкін, жон бұғы мұхынна. Атын таттады көйлер культурына спорт кейінен олықта құлеттер бейлерін күстерінен саңатылды. Күстен дұқа кейдердіңдер, жон кәлерер бәді. Дәнші дауыз сөйттердің сылдақ Ленинград күйерен бар бұт сақа ғоларын жылғаларын туынан спектакіл сақа академийскай театр сығаны тігір көстіңе. Спектакіл бір сүрін оны сұл соғыды атрибутынан бұмас жағып. Әйге сонуыны көрі ғыт. Білі ұлғын чинекені елеген оңыран тары кооператива колхоз-совхоз сағаттың бүтін республика білілер бір бастың қағайысты бәті. Ол көдік 2-13 сылла қолуызға бір бастықынан сүй-сүрбе төбе тұрар саңа механизированы қотыну, туймада ФАПК-а нөңе ес тұттар бұта. Оттың кәлін тұту еға күйен төлеммәккі производсымны кооператив ұғылларға бар бұта. Білген Семен Николаев бағына қағысты бұтығар керекті құнуға сөбілігі бұғытынан фермер 9 миллион суммалақ еғі төліқті. Бұл құтының білінгі тұрғынан 115 түбе тұрар. Оттың қолығырын сүрбетчеті чағына жон кені. Ол құрды оттың бұл құтының Николаев Семен Кристианска фермерска қағайсы отыдан тұрар, кені олағаны үліхеттерін сөйелер әмеманда тұралдар. Бұл құтыны бейге вүкіптамыд, еменді еген сабықтақ бүттен үлілі қамсығын жабыд. Ол құрдық Харсын жы Жығызғайттан управляйшы компания кәлеқтіақ, аржа көп қағайсы отыңар, онында бұл құтыны кәлін көріқтіақ, онтыны жы вүкіпка доғырын баттайықтақ бүт. Үті көлі культураны спорт кені 2-ші сыллаққа тұтылылан үліға келбіті ол кемттен маңына үгістері ән ұтылылан спортивіне көріқтігілер болдылар. Нәйлек жалтатыны иінен бар спорт салатын лөхеттері кейіне бәйлерін күстерінен саңардылар. Культура оны спорт кейінігер үйісінен делетін саңарды тұпсары үліте күстіу ұргуер. Қағызда сылын тәрелер фитнес жарықтарғанан сарыл үліеттері бәйлерін күстерінен манна, әргетші тұпсағы күстіуіле қостыру ұңырылдыр. Әдір оны әлбек оғылағы елері түмер Ионова сколата әпшестіуіне тәрелі үтчет министерстіветі ұппыт ғранығар кейін бұ үбінен атылас бұт тренажордарын тұрыр оқтара.
Бомана үс тутулва которар костардага дивит, антка утан бартан колбан бир улахан залгана урка турорму по цел сорок. Гардероб утан нахачо идук чолигар тюхер дивит, бо зал бутгар бартан бэбит күспүтнен истинетин көннөрөн, волаттар бут мостадын көннөрөн, бир кихи курдук нахачо идук улэлэммит, онрахат жабыт бу краска тарахалла. Нелек жалтата вона сарыл бетин үбүнен үлеттер камняларынан бүз бүтүнү уларыян тупсарылып косторга сетеннеттен кераңардар жарыктара сагаланыктара. Чакчы буяга бени көрүнү чеген болуу олохерде билигер кубулуян кенники сылларга кыскага анан сылжачы үгүз. Сүстан даха кейн жарыктынар. Жон кадар албата. Жон олого тутуханар арабит. Яқа. Натон. Манна улабияха секциялар бокса бар, сүйрі бар. Пауэрлифтинг бар. Бүгүрдүк оготтан сагылан сөбүлөн жарыктанар саалабытын үлеттер үп суухтен сарабакка грандарга белерин проекттардан стейлекте кыттан тупсар сайдар суулу тобулаллар. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениете татта. Это кюлькина саңардылар буллағына горны улуын мытақ нәйлегер культура кино оны музей галерея аннары телетчарылынна. Бой биек тутутун ванна онна ханны культура терэхэнэ барыгын туынан местетиттен Аделина Атастырова кепсир. Дарабаларын эхэгэ гуарнай улухын санынларын көрэгэд. Мытаах нэхэлэгэр күйтүйлэх, уанна үйрүйлэх жоро күн тосқойда. Ол күрдүк улууска суох, үшігэй тутуулах, көстүйлэх саңа культура жете уанна музей галерея арылынна. Бу тутууну сэмэн онна сапрон Даниэлаптар балтылара Елизавета Степановна Максимова өсі тыгынча 900-тоғуан сәтті сыллақтан турорсы бұта. Көрдіхін аттахан ардыгар, ұтан соңон ардыгар. Уордайын да туран. Инбақсыратым баран, ұтын яқтарын ұлбыта дегіне. Маннық үшуай жету тулу дегіне сұрут, оқаннық әріммет дедім дегіне. Наха кетеспіте кені аджақай тұрорсы бұта бұл саңа музейі. Онан бігі нәхілекке білігін, хамай-хамай үйірілі әкін. Жон бұғы мұхынна әдір үтчаттар бұтығыр үйірі олық, қаханда көрбетек ұлған дияға кейді біт. Кыран әлек қолығар барағай тұту культура национальный бірайықның үбіленен, сақастыру 2 тұхынша кей тәрілті үләхеттері онына олықты оқтыр бүттіңі күттіған селігін сетті. Маңнайғы мәнде мәнігер сыңялан кейінен серге республикаға білер жекімді жәбілері мейіні театр үләлектірі. Онтон 2 сәті әгер білілі құдуғынюк академик Афанасий Осипов атынан музей галерея олықсуйда. Джам Антанылы Улуканна Хубайдар бұд сәмен Сопрон Даниловтар Афанасий Осипов олықтырун күйренне құлелерін туғыларын байын хелестібелерін сырдық саңа жияға үгісі ғылжыттар Сергей көріқтірі. Кейіні Сақар Республикатын күтті білгенлерер, санатын түмер, оны тәргерлік көлініттен көлінілерге баран ер сетін бұсты бат кендер нұроттыргар қалар бұд олықтырын. Ис қоғанын, олықтырын, сетігелерін, таланларын бере тұрар бұ, кейін болар ден. Нәхілі культурнай олығын әргер кейіні болар, же арылар үйөрүйтін республика бұд салалтата, кен тұттар бір дойдылақтар бұд, сақа сірін сұруячылара маны сәрге бәхес нұроттыр екердыларнағы үрін қар алғыға фестиваль ұлжыттара үлігінілер. Сәмен Данилов қар қоғанын сәтті мұқтылынан саңардан мұстыбыт ұлжыттар бейіребілерін ұлылар. Әге ғорнай ұлығын бәле сонының көрдігі түкелер өттігер ұлысқы ұтылар үлені қамнағы сырдата тұрғық бұд. Бұл салыстата 2 тұғынчатан тақсы оғы республикатай реабилитационына кейінгі әтен қанын чәбдегірдер онына әмтенер. Оттан үләхеттер иделерін тағымын үрдетелер. Анал Курғы Монтессори нематынан Санкт-Петербургда Сударсын университет дәтсіна ғытыр. Екатерина Мосова салғыр. Күрашан айына күн сүрін көріғіттен тулалыр әйге тұғын ұғын сағаны иңені үшігейдік істібет болан әрейденер. Иңнегінан реабилитациялыр кейінге икіс неделетін сылжыр. Бастан ұта қайдағыры мүнкік соғыс болағынам, білігін сүйрен сәрпекетшер, сағатын әді бұдан чолқай болы ден ие барақсан үйерер әрім. Күшаңы Монтессори немата олыс көмілес бүт.
Өскөтүн ого истибет сатан көрбөт бийтер атын да органа мөлтөк болгана уапсай туругар оксор толор сайдыта атактанар. Ону барытын реабилитациялыр кийин үлөхеттере учуаттан каз бийди огонугытта жарыктанар немалара ураты уанна тээктээк болар. Эмтени бир түхмөга сүрбө бир хонуктаах манна сүй сүрбөго сылжар. Ону ока ыры сибигетин төөнөн эрде билеан да соччонон тустаах көмө көжүүгө үрдүүр. Группа риска, олоннук сабалаахын бар буллаана, ону кытта сразу жарыктаннах бутна буону имбелиднеске тердебет кынар элехтэх бит. Олон диленевет бигене ресурсной, республиканы кытта олелебет, бу тоқ бар балыйхалар педиатрическая диленеларын жағалалары кытта. Ие ага исеттен кыгаллар көмөлөр боллагана ого эте сине быдан түргенлик догор күүр. Олин төрүптери кийинге муннан кемиттен кемигер үйрөтөлөр. Онтон специалисттер идеелерин тахымыгар ирдебил күүрөн сылга анал курстарга кастада сылжаллар. Самый первый раздел, о котором мы сегодня с вами вспоминали, упражнение бытовой практики, навыки практической жизни. Биллер невролог Наталья Андрюшенко Монтессори арас нематын бағаран кепсир. Кені Санкт-Петербургтан анан менен келбит. Невролог этеринен реабилитациялыр кейне бары условия бар. Салгы оны таба туханар кенетер биллен туран көмелі ағарам. Это целая система, и она вся входит в Монтессори терапию. Но она обогащена еще представлениями о развитии проблемных детей, о том, как можно им помочь, учитывая их специфику. Кылгыз болжоктоох курска реабилитациялыр кийин ийтетчилере үлөхеттере итене улыбка звездочка уяныттан келен билийлерин каңаталлар. Онно ологуран оолору сөпкө жарыктан тең састыылактырын кытта бирге оньон этеңге улааталдыргар көмөлөйөктерем. Екатерина Мосова, Жулус Иннокентиев, Чокускай. Өмөкөн улугар көмүс костур териттө үлөхеттери үйрүттөн каалбыт сенете стибит кубаны быгаатылар. Көтөрү тоңонарар күл аттыгыр үлели сыджан көрбүттер онуха Куба бээте жоңы тиен келбит. Үлеттер Кубаны ириерен ахатан баран орионнага экология инспекциятыгар биллерен тексербиттер. Орнитологтар баарбыттарынан бу кыгыл кинигага кирбит туундара Кубата буулар. Сарсындой дуут маны көтөрүн Жокускайга сөмөлөтүнөн агалан орто дойду зоопарка бийректери. Анага ясылынан артист, музыкант, художник, онтан датын культура эгетини детин бахылыкта хоолорго сүрөк тиники хэте булла. Кинелерге анан нучи драматическая театрлер кең программаны белемнетилер. Оттун үрөк кагаларын бастын аяр коллективтери үрдүк сынаттан эгаделетилер. Эбетин алгыс тылын культура унна духовнай сайды министри Юрий Куприянов эмие тиретти. Жоро терехенге 300 биен кереңе бастыгы курус устудиона кытынна. Окудук алта үрөккө үйөнө келдилер. Эки үрдүк тагамнах орто үйрөк тагамнары кийбите олорго кинерге инники бу культура кити келбетир мактанан туран кинерге беги театрда бетир хажинден ыңыры туттуран туран онда беги ситихилер бетин сыналан халкы үйрөтин ылынын она таргатын ден тылы терекелдим. Онемато хуруллар. Букурдук аттамыт Мария Бапайонова инсценировкатынан жүйіне режиссер Захар Никитин алтыны сүйрбі ақсыз күнігер. Бұлытын ойынска атынан Саха Кенемистская театрға тұруруға. Испектакльга 1904 сыллакка Ленинград куракка артыс идетигер үйрөнө барбыт. Блокадага түбөспит эдеркен сахок олорун жылгаларын туунан кепсенер. Иван Яковлев сылгыр. Бухартыска көстөр 1904 сыллакка Ленинградка артыс идетигер үйрөнө барбыт сахатчатам. Кинилер үйрөнөр кемдергер Ленинград блокадада сагаланмытам. Үйрөнө барбыт 34 эдер кийиттен 15 эре тыннак дойдулар келер билдибиттерем. Элбек ырхаттырым хейдери туурабыт чаттан келин Анастасия Ларионова эре артыс болбута. Ол кемтен ылы сәтті 15 ластым. Ленинград блокады тұғыр түбәспит сақатшытын туылбата ғырасаналарын туғынан орто састағы жон билер. Отын білінгі көліне сотча батча білбет. Ол хенжі Кускайдағы культура но искусства колледжен ихінен күн өркен ұтча театра тұрырға сананна. Тоғы бігі бұл оғылар тұстарынан тұғыды білбет бетей. Тоғы кемінде тұғыды кепсі үйретер, оны бұй сақа тұрып батын исологын ғар, ис бәйлінік кәділері сығанларғар, оны қайдақ кенлер ұрханаларғар әлбәк түгірді болқын табытын. Спектакль режиссера Самай Сүрін Исай Попуға ролын түрдіс курус ұсыжонығар Айтал Слепсоп кәрінен бербет. Ұсыжон ұчытауы кем тұның көрі өтчігі тердер олыс ұстық денетер. Кене ол
тухкамигер, балкадыгамигер, серияхалнаранана хрига барар, фронга, онда аманна түрнен калем баран. Лилявит, бу кини, кинигетигер, кинилар ахтыларынан ологоран бу спектакль турура ажалар булайды. Ордук таттаранылара, артист мастерствотын чочуяр уроктырыгар веренер бит. Спектакль бир час 4 минута стат тохта була суох кестюга. Бутухару устужонлар биртен бир картынаны арен хектере. Спектакль бир сүрүн она сөз согото атрибутунан бу масжаак болор. Ол курдук устужонлар спектакль устатын тухары бу масжаагынан арас композицияларын орон көрдөрөлдөр ол курдук. Оло пос даганы быз даганы ону ахан массына кытары оңостолор. Ленинград блокада тыгар сырдык тына быстыбы Таня Манастырева оролун меңеттен сылжар Саина Иванова толырыр. Эмие кихи долгуер обыраха, ону хайда харибытын Саина бұкурду кепсәті. Эмие маннык олар дағынаға беремеға тиевін, онна дойдуыттан барынырар күрдік ананы он бес сылға. Онна онны ханаға келемін уже қарағым өтекелер. Ол отчетоғы оғылар туылбата ғыра саналары сәтті 15 сыл аспытын кенне білінгі студионлар көмелерінен Саха театрын сынатығыр көстеуға. Иван Яковлев, Джулсин Акентев, Саха телевидениетті, Джокускай. Соның мұт етіндік, әтенге болың.